Itang aldaw iti pakasaritaan ti Pilipinas. Naiuswat ti kaunaan na missile system babaen ti Project Santa Barbara iti Pagilian at in-develop dagiti Pilipino. Noanya da iti proyekto intayamuan, iti report ni Angel Kim Pengosro. Idi Marso 12, 1972, simrek ti Pilipinas iti na isang sangayan nga agpang iti teknolohiya ken militar a pakasaritaan, babaen ti nabaligi a panakaiyuswat ti Bongbong ti umuna a lokal a rocket ti Pagilian. Napasamak ti test launch iti Caballo Island, may sa abasit nga isla, a masarakan iti asidag ti isla ti Corregidor, a sumrek iti Manila Bay. Naaramid ti rocket program babaen ti Project Santa Barbara, may saan nalimod a panagsirarak edi panawan ti administrasyon ni sigud a Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. Panggap ti proyekto ti mangparnuay iti nainsigudan a teknolohiya ti rocket ken missile para iti depensa ti Pagilian, kabayatan ti nariribok a panawan ti Cold War. Napataod iti programa ti sumagmamano nga experimental rocket. Ngam ti Bongbong ti nagbalin a kalatakan a prototype. Nay naganan ti rocket iti anak ti Presidente ani Bongbong Marcos nga ubing paylaeng iti dayta at tiyempo. Ti test launch iti Marso 12, 1972, ti umuna agundaway ti nabaligi a panakaaramat ti rocket a pinarangay ti Pilipinas. Kalpasan ti test, naisayangkat dagiti kanayunan nga eksperimento, pakairamanan ti sumagmamano a panangyuswat iti Fort Magsaysay ijay Nueva Ecija. Naiparang dagiti rocket iti publiko kabayatan ti 1973 Philippine Independence Day Parade ijay Luneta Grandstand. Anang ipakita iti panangikagumaan ti Pagilian nga garamid iti bukod na a teknolohiya ti rocket. Iti laksid dagiti nasapa a panang subok ti Project Santa Barbara ket naipasardeng gapo iti limitado a teknolohiya ken infrastruktura ken naawanan iti suporta gapo iti kinangina daytoy. Ita, ti Bongbong Rocket katagtaltalin na a little known chapter iti pakasaritaan ti siyensya ken militar ti Pilipinas. Amang paneknek iti maysa kadagiti imuna aganda ti Pagilian, amang paduras iti teknolohiya ti nainsigudan a rocket. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.